Une splendide favele, la venturose storie da la lenghe furlane e da la sô leterature, e rive su Telefriuli, joibe ai 26 di Setembar, in ocasion da la zornade europeane da lis lenghis. A lis 10 di sere e larà in onde la performance che e à par protagoniscj Flavio Santi, docent a la Universitât da la Insubrie di divignince furlane, e William Cisilino, diretôr da la ARLeF. Acetant la sfide di presentâ plui di 1000 agns di storie da la lenghe e da la sô leterature in mancul di une ore, Santi e Cisilino a compagnin il public intun viaç mai fat prin, che al dà rispueste a domandis tant che: cuâi popui àno contribuît a formâ la marilenghe? Cualis feminis e cuâi oms, a scomençâ da l'Etât di Mieç, àno sielt e rivendicât l'ûs da la lenghe furlane par fâ art? Parcè il furlan isal une lenghe? Spietant une splendide favele, a lis 9 di sere, simpri su Telefriuli, al è in program un speciâl dedicât a la lenghe furlane. A saran presints il president da la ARLeF, Eros Cisilino, la TikToker dal canâl Tic e Tac Furlan, Greta Fabbro, Michele Flaibani, diretôr organizatîf da la indagjin sociolinguistiche Furlan Contât, Tire fûr la lenghe, puartade indevant, che nol è tant, di Ires Friûl Vignesie Julie, il youtuber di YoupalTubo Nicolas Fonzar, il za nomenât professôr Flavio Santi e il disegnadôr Andrea Dree Venier, pari dai Gnognosaurus.